Aduh, gagal. Aduh, dikit lagi. Yes. Ditarik, mau nomor tarik ah. Jangan lagi isang iris. Is. Nyangkut ya, teman-teman. Iya, berhasil ya teman-teman. Betulnya. Is. Nyangkut ya teman-teman. Paksa mundur lagi ke belakang agar bertenaga, agar bisa ngelong. Ya, dicoba lagi ya. Sepertinya ada kendala di mesin. Mobil putih yang tadinya gagal ya, digas. Berhasil. Yes. Kemana harga diri Hilux? Mundur lagi. Hancur, tak berharga Hiluxnya. Mobil mahal-mahal. Ya, dicoba lagi teman-teman Hiluxnya. Digas lagi. Iya, nyangkut lagi. Terus. Nyangkut lagi Hiluxnya. Mundur lagi. Ini yang kedua. Hilang harga diri Hilux. Iya, coba lagi. Iya, teman-teman. Gasing bagian bannya. Nyangkut lagi teman-teman ya. Ini yang ketiga kalinya ya. Iya, dicoba. Sayang sekali teman-teman. Ya, gawat. Mati mesin. Hilux 4 ya teman-teman. 4x4 kejadian. Udah 3 kali. Iya, mundur lagi. Gagal sudah. Teman-teman, setelah gagal berkali-kali, ya baru berhasil. Aduh, terjatuh teman-teman. Kurang gas ya sepeda motornya.
Hancur lagi. debu dan berasap. Kiri, yuk. Iya nih. Kiri debu. Oh, oh, oh.
Waduh, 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 gawat bosku. Terlalu mepet. Waduh. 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 Ups. Sangat miring bosku. Aduh. Oke.